kuen çimon ma, pey rehmey xwu ti resen ma. Şikir ya Rab, hezar şikir, pey rehmey xwu ti resen ma. Şikir ya Rab, hezar şikir. Şikir tu ma Îslam viraşt, Muhammedir ummet viraşt. Her çi pey yew hîkmet viraşt. Şikir ya Rab, hezar şikir. Her çi pey yew hîkmet viraşt. Şikir ya Rab, hezar şikir. Ti Rehîm, Rezaq û Rehman, kom çi biwaz ya Reb ti don. Şikir hendey erd û ezmon, şikir ya Rab, hezar şikir. Şikir hendey erd û ezmon, şikir ya Rab, hezar şikir. Tu destey ma, tu ningdey ma, tu aqil û fikirdey ma, tu dinya viraşt semend ma. Şikir ya Rab, hezar şikir. Tu dinya viraşt semend ma, şikir ya Rab, hezar şikir. Gelê temaşeker may ezîz û bi qîmet, şima pêr xeyr nomey bernameyê may Vate û Raşt, televîzyonê şima Rehber TV d ma ha huzur şima dê. En hefte ma omey ma Xarpêt tey, nomo verî ma tira vûn Elezîz, bi qala tirkî tira vûn Elazığ. Ma omey ma binê îta nawên şima, ma don şima şinasnayîş înşallah. Ma vac îta qelay Xarpêt esta, tira vûn Xarput Kalesi, ma uca don şima şinasnayîş. Mixarey Cemed, qala tirkî tira vûn Buzluk Mağaraları, ma şin uca ma don şima şinasnayîş. Yew tirbeyn esta, tira vûn Arap Baba Türbesi, ma şin uca ma vînên. Ma vac îta comîn esta, comîya pîl, ma qala tirkî ma vûn Ulu Camî, ma şin îta ma vînên, ma don şima şinasnayîş înşallah. Yanî ma Elezîz ma don şima şinasnayîş. Bad yew dab misafir ma bi qîmet yên ma heta, ma hîn roşên, ma biney qal heyat verî kên, heyat ankayî kên, ma qal miletê Elezîz kên, milet se kena, se nêkena, ma în meselo xebêr dûn. Wazen şima zî pêr kerem kên, ma pêr goşdarî bik. Gelê temaşeker may ezîz, ma va en hefte ma omey ma ha Xarpêt tey, yew misafir ma bi qîmet ame tew, ma ha kiştey qelay Xarpêtê, wazena yî ra perso. Hecabê ena qela ma ha îta ma rasêne, ena wext kum id virazîya, mesela ena çina ya? Ena qela qelê Xarputî ya. Sinî vûn xercê pê şita virazîyo. Pê şit virazîyo, xercê yo. Ha, maqsad o. Qey? Maqsad o şi sinî vûn dahana ben qayim, dahana emrî derg ib, ey ra vûn xercê şit kerd mîyon. Nomê yo bîn iz Qalê Şit, yanî tirkî tira vûn Süt Kalesi. Ha, Süt Kalesi tira vûn. Yo nomê iz ew, Süt Kalesi. Sinî vûn zaf rewen yo qelaya. Ma vaj tarîx ya bowlî yo? Sinî vûn 2000 serra zêde omo virêştir. Wext dewlete Urartu ra omo virêştiş. Bad dewlete Urartu ra kuen Roma dest. Bad Roma kuen Sasanyo dest. Bad Sasanyo kuen Bizans dest. Yo mude Bizans dest monan, bajnê serrê 1516 id kuen Osmanyo dest. Belê. Hunc vatê vato ra vun, sek nüfus İstanbul 700 hezar bîyo, nüfus Xarpît 70, 80 hezar bîyo. Yunî qerebalix yo bacar bîyo. Sek Xarpêt, Xarpêt de inkê est. Uca ma rê înson uca ken şînî, demek îtya ona qil kuê bî. Uca ken şînî, înson bar ken uca. Bar ken uca, nat weta înson yen, uca şêlik virazyen, qum uca yo bacar gird virazen. Ma rê en penî de zî tîya yo mehley Osmanlî monena. Eya mehla z serrê 1920 de yin zî ra bar ken şin uca. Tabî cawd biz vinerte esta kum koyuna vindane, vor vare esta, merdim nişken şêrcê. Otur ma zûnî. Ya ma vaj ena hel, toy ma vaj, ya yo caya xerepe, feqet restore kerde, onîyay ci. Hela ona yo cayê xerpîya se, tamîr kîn. Înson, on kes înson cîyon dûr ra yen îtya zîyaret kîn. Yin tira gerin şima ra înson bo, însono şin yen. Tebera milet yena, ma vaj îta vînena, meraq kena, yena înca vînena. Tabî înson, inkê her ca ona bîyo xemelno, xemelno ona, ti vaj, zafîn hin kueçî yin altuna vecîya, nare înson hin meraq virîn ken. O heyat virîn sinî vîyart, înson sinî tide kîye kew, înson meraq eyn ken, yin tide gerin. Vay, ma şî mîyo, ma serya bine geray, yew yew cayo hema restore dewam ken, hema samika virazên. Dewlet ha oyna ci de konceyê ona xirabin se, hê virazin. Mesela vizyer nê perê ma şî ona binê tira gêrê. Yo, uca yo cînek herhalde ya wendê tira vun arkeolog herhalde yê niştîyen. Ê tikên ona kindîyan her îştîyan uca cê çî kerdîyan. Xebetê nêser. La texal kere hê, dewamî hê ser o xeftîn. Hacî, bes teşekkür keno, Allah razî b. Berxudar b, Homa şima ra razî b. Rehmet merdim to. Gelê temaşeker ma yê ezîz, bernameyê ma dewam ken, kerem bikin. Gelê temaşeker ma yê ezîz û bi qîmet, ma va en hefte ma omey ma ha Xarpêt de yon bi qala Tirkî ma ha Elezîz de. Ena hel ma ha mîn yew comî de tira vun Ulu Camî, comîya pîl. Wazên ez misafir xwu ra perso. Kîkê Musa, ena comî key virazîyaya? Wext Artuğlu 1156, 57 arasî, hukimdar Fahreddîn Karaaslan pê vateyî ya pê emirî ya oma virêştiş. Ina 1156 serr id oma virêştiş. Ma vaj nizd 900 serr yo emir ya. Yanî nizdê 900 serr yo emir ya est bira. Lewê zaten en çîyê muhîm, lewê yo mînareya, tira Tirkî vun eğri minare, minare çewt. Tebera ma oynay ci, ma vînî anaka tebera minaraya çewt asêna. Qey çewt a? Ya ey ser o aslında tam yo bilgî çin yo ama di hîrê heb çî estî, hîkaye estî. Von se? Vatişî est. Mesela eyn ra yo bînatê milet id inis yo qal gueş ra oma. Tikêz vun virazîya, xeylek zemun ser şû, ister istemez binê mêlîyê zemunla tahrîbatê virazîya bîya. Tikêz vun sinîg cara mîmarî olarak virêşta, o şekil binid herîya, lewed yewaş yewaş bina teng. Ma vaj senet xo aysa viraj, yanî xeta nêkerda. Aynen, tikêz vun yanî o çîd virazîya. Îşte nê ser o di hîrê heb yo hîkaye estî da. Tebera vun, ayo qal kerdê vun, tebera çewt asêna, feqet wextek ti ölçüya gên vun çewt nîya, ez çi kes? Yanî mîmarî olarak ti pers bikirse otur zaten. Tebera çewt êsena, hatta zerreyê vun nawê dab nîyerdun istîyê. Otur yo çîyêz est yanî, tarîh zêd est. Eg otsil virazîya se, mîmarî olarak yo sıkıntıyê çin ya. Çünkü yakın zaman zaf üniversite mesela omê tede araştırmış kew. Mesela Xarpêt yo bimîrez bî, yo çî bî, herhangi yo sıkıntı zerreyên çîz numa, çî sıkıntı tede tahrîbat nivirazîyo. Ma vaj meletik tebera yena, ma vaj ta Xarpêt gerena, muhakkak yena en çew vînena. Kesinlikle zaten Ulu Camî, Eyik Minare aslında zaf çî ya, dinya de zaf nadir yo çî tede pê bena. Mesela, belkî şima eşnawitîn yo, Îtalya Pîsa Qulesî vûn eyk çî, wiz eynî ûna çî çot. Feqet araştirmiş kew vûn çot bê inî ey ra daha zîyed a. Ama o zîyed umo sinasnayîş, feqet inî tun umo sinasnayîş. Zerrê memleket ma zî, yanî ya yo dab, inî çî îstî, zaf iz çinî. Sadece binê sinasnayê kerdiş umo bîyo tun, yanî milet pê ha nîyozuna, ama cîvar in bajarû ma zaf zûn, zaf hîn pê zîyaret kîn. Zaten Ulu Camî cêyê heraw, çîyêz, 2000 metre ser o uma yo cad uma virêştiş. Cemat, yanî cemat pîl a çike îta nimaj bik. Tabî, tabî, îtya niha zaten ha akerdê, cemat ra akerdê, merdim me zerrê ayrıyeten yo huzur vênen, yo lezzet vênen. Yanî yo manewîyat îta zaf. Kesinlikle artı, yanî aslında inis eşkin ona misallendirmiş kir, yo okt pisînî kerd yo surahî newe okeyî çizsa, ama yo okiz pike yo gerrazı, yo rewen mesela, okeyî daha weş a. Îtya de yo îbadet kerdiş, ayrıyeten yo hez dûn merdim. Kum mesela qayîl se, wa bêr tîya zîyaret bikir, vên. Hem ma vaj, mîn ensi cayo îbadet hem ma vaj manewîyat dûn însonu, hem iz ensi cay weş manewîyat dûn şehîr iz, ya? Kesinlikle, çünkü zaf rewen, yo gure zaf rewen ib, daha çî ben zîyed. Çî newê zaf ten her ca de îstî, her ca. Tamî zaf çin. Aynen, ama rewen hem yo hez dûn merdim, hem iz una şatafat ra binê dir yo sessizliğe yo merdim yo îbadet ken. Belkî ki Musa, teşekkür keno, Allah tu ra razî. Allah tu ra razî, zaf teşekkür ken. Gelê temaşeker ma ezîz, bernameyê ma dewam ken, kerem bikî. Gelê temaşeker ma ezîz, ma va en hefte ma omey ma Xarpêt de, Xarpêt de ma verî yew tirb de. Wazena Kekê Musa ra perso. Kekê Musa, îta tira von Ereb Baba. En tirb meselê çina ya? Nomê tirb Ereb Baba w, nizdê 700 ser yo naaşê yî esta, hema naaşê yî nixerpîya, milet zaf yena zîyaret kena. Vaj naaşî nêxerepîyo. Nixerpîya. Şima çimo xwu ra dî nêxerepîyo? Mi dî şahsen, nizdê 7-8 sir co ver rê rê kena, rê rê qefelnên, mi çimo xwu ra dî, bedin yî nixerpîya. Ma vaj en ti dî ma van mumya, ecba mumya ken? Ma xeyrek araştırmış ke, üniversite z bew araştırmış ke, mumya nikew kesî. Mumya nêkerdib. O halî yo hema o dewam ken. Milet in hal ra zaf rağbet göstermiş kena, yena şina. Tabi derheqî zaf vatê. En mesele ke en koma û key oma wîta, çawa defin kerd? Inî ser o zaf vatê estî, vûn tor Selçuklu ordusu ya omo, semid feteh Xarput ya. Yo welî, yo dost Allay bîyo mesela, milet ir vûn zaf nesat ke, rê rê kot mîyo herbûn, rê rê pê nesata milet ir vate vatîyen. Heta meşhur yo vateyî zî vûn ez pê kalmeya omo, pê qelema şino. Pê qelem şino. Pê kalme omeyo, pê qelem şino. Pê qelem şino. Inis yo meşhur yo vateyî yo. Nomeyî Wisif, nomê bêkî Erebşah tira vûn. Texmînî vûn nizdê 700 ser yo naaşê yî atya da. Yanî 700 ser esta îta, ena tirbê esta îta. Tirbê esta. Peki normal savaşo şehîd bîyo, no normal wefat kerd? Yanî tam niye doğumî, niye mergî sabit yo bilgî çin yo, ama zaf vatî gore vûn şehîd bîyo. Çünkü zaten şehîd iz bedinî her niben. Kî eniz miz çimo xwu ra dî yanî. Nis yo durum îtya mevcut. Muhakkak yo cidî yo çî est yanî. Yanî qadek mesela asên qadek şima vûn, yanî yew dost alayêko, ewliyayê alayêko, zamanêko ma wîta hem milet ir ma vac nesîhet weaz kerd. Û qadek ti vûn, ma şî savaşo, belkî şehîd zî bîyo. Tabi ay ma nêzon, eger şehîd bîyo, ma vac Allah Teala rehmê xwu bik cê, şehadetê qebul bik înşallah. Milet yena şina îta? Milet Xarpiyet ra, cîwar bajarûn ra, teber ra, wiz zerrê Xarputî zaf rağbet vêna yo turbe. Allah rehmê xwu ci r bikir. Amîn. Allah razî bi, teşekkür kena. Şima zaf teşekkür ken. Gel temaşeker ma yê ezîz, bernameyê ma dewam ken, kerem bikin. Gelek temaşeker ma yê ezîz, ma va ma Xarpêt de, en hel ma ha tira bi qala Tirkî vûn Buzluk Mağaraları, ma ha îta wazên ez kîkî ra perso. Kîkî Mehmud, îta tira vûn Buzluk Mağaraları. Ena meseleyê çina ya? Ena mağara tira vûn mağarayê cemed, yanî senî tu niva, Tirkî tira vûn Buzluk Mağarası. Îtya senî vûn zimiston zerrê germin, omnûn zaf serdin. Zaten şima ra êsan, îtya hewayê bo ma îtya Qers kota ma. Qers kota ma. Ki şima binê şîrî o cî esta dahana serd. Merdim tede cemdîyeno. Sinî vûn vercî yo tarîx id însan sek in dulab mulab nivcîb. Însan men îtya qelê cemed berdîye xwu pê îhtîyacê xwu dîn. Nizê 200 metre yo xwerîye ya. Keşin qurunê 200 metre esta. Xwerîye wina 150, 200 metre vûn, her kes nişken şêr heta o cî, çünkü zîyad ra serdin a. Çend şêr cêr en vera ben serd. Belê, eyna otir o. Çiqas şêr cêr vera ben serd, merdim mela ona kaput bira gêr, gueşo xwu rind ona xwu têbest. Anka ma aşmê Temmuz de, ma kon Ağustos, en germ id. Reyna, yanî sek en hel zimistoy, Qers kota ma. Eyna otir o yanî ki ma binetîya vindirisa Qers kona ma. Sinî vin, in nerdun iz, nerdun paling virêşt. Paling iz 22 serî yo virêşt. Însan pê rahat ona şiyer, ona vên biyer. Zaten şima ra êsan bo, însan uca vinert. Milet zaf yena şina inca yo. Bol kes hê zerre de hê yin şin, şin ziyaret kin yanî. Inis yo mağara ya. Ki omno birê ta roş weş. Omno te weş ama zaf nişke vindir. Ki zaf nişke vindir. Belkî ki teşekkür keno, Allah razî, rehmet merdim. Homa şima razî, berxudar ê. Gelek temaşeker ma yê ezîz, bernameyê ma dewam ken, kerem bikin. Deştê Kerbela gulay goynî, deştê Kerbela gulay goynî, bütün İslam tır bermenî, bütün İslam tır bermenî. Ah, hawar, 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 hawar. Hawar, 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 bira, şehîd kerdo Husênê ma, şehîd kerdo Husênê ma. Zalim Yezîd bê îmana, Umer bin Saad kerd fermana, ewlad Resul qetil kerdo, ewlad Resul qetil kerdo. Heywax bira, heywax bira. Ah, hawar, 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 hawar. Hawar, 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 bira. kerdo Husênê ma, şehîd kerdo Husênê ma. Îbnul Ziyad yew mel'un o, Îbnul Ziyad yew mel'un o, eskerîye çi zalim o, eskerîye çi zalim o. Ah hawar, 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 hawar. Ah hawar, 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 bira, şehîd kerdo Husênê ma, şehîd kerdo Husênê ma. Heywax key Firat ha xuşena, heywax key Firat ha xuşena, zerrê Fatima tu veşena, zerrê Fatima tu veşena. Ah hawar, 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 hawar. Ah hawar, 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 bira, şehîd kerdo Husênê ma, şehîd kerdo Husênê ma. O feryad fîxan kena Zeynep, feryad fîxan kena Zeynep, hewt heb bira şehîd bî ver, hewt heb bira şehîd bî ver. Ah hawar, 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 hawar. Ah hawar, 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 bira, şehîd kerdo Husênê ma, şehîd kerdo Husênê ma. Gelê temaşeker ma yê ezîz û bi qîmet, bad arî ma reyna ha huzur şima dey. Ma va, en hefte ma omey ma Xarpêt dey, ma Elezîz dey. Ena hel çend heb misafir ma vêr mi dey. Wazêna misafiron xwu bidi şinasnayîş. Yew misafir mi Îbrahîm Güngören, xoca, xoca ti xeyr omey bernameyê ma. Xeyr mîyan de bira. Wazên ti xwu bidi şinasnayîş. Ez en bir Rehber TV teşekkür kan. Şima tê Diyarbakır'a wirêşt omey hetan Xarpêt. Ziyaretê ma. Hürmetê program virazî. Ya Allah şima ra razî, şima hetuna tê omey. Eyvallah. Ez Îbrahîm Güngören, emeklî û ez Pali di ruşen. Emeklî îşte Pali ma gurê baxçe maxçe ufak tefek îş xo vînî. Esnafê mi kerî o ara, mi esnafê emeklî bîyo, înan, çira Bağkur, sev seqara ma yatırmış kerd, bî emeklî. Key ma gurê xo vînî. Baxçe maxçe îşte ma uğraşmış bî. Belê, Allah razî, teşekkür ederim. Yew misafir ma zî Musa Özdemir o. Musa xoca ti xeyr omey bernameyê ma. Xeyr mîyan de bira, şima zî xeyr omey. Şima ser, Allah razî. Wazên ti xwu benê bid şinasnayîş. Tabî. Nomê mi Musa Özdemir, Palo Arduriyek ra yo. Buyek mi Hüseyin. Ma dod bî pîl genelde. Hetun dis ma gure tepîşt. Badê ya ma omê bacar semê îdarî sero. Hal hazira ma hê bacar di yaşamış bin, ma hê ticaret ra uğraşmış bin. alverle uğraşmış bin. Ra rêz una dis ma tepişt, ma yo şiir unin. Belê. Otir heyat ma ana. Şairê tu esta? Binê esta. Zaf nîya. Belê. Otir ina hal heyat ma o dewam ken bira. Eyvallah. Ya misafir ma z Mahmut Ataş o, kike Mahmut, ti z xêr omê bernameyê ma. Xêr mîyon di, şima z xêr omê, selamet omê, çimûn ma ser. Allah razı. Omê welat ma, welat Xarpît, bajar Xarpît. Wazin tu binê xo bişinasnayîş. Ey sîr ma kin, gueştarî ma kin, pîyerin silom ken. Nomê mi Mahmut Ataş. Zazakî mi ra vun Mahmud Mih Dawid. Serrê 1964 id ez dewê Ardbîg id omo dinya. Dewê Ardbîg dewê Palî ya. Pali qezê Xarpît ya. Ma yo dêk yo bayk ra şeş birê ponc way. Yo way di birê ma wefat kerd. Allah rahmet xo bik înşallah. Amîn, pîyerê Îslamur. Çar heb qij min ê, di heb lacî, di heb kênik, mi pîyer zewecnê. Hîrê hebî z tuyr mi est. Nizdê 30 ser mi karwênê kerd. Karwênê belkî her kes nîyozun, karwênê, tirkî tira vun ticaret. Yanî dayiş girotiş, ticaret. Mi dikon xebetnên. O inkê ze teqawut ez a batarn. Yanî mi gore teqawute esas merdim qic xwu kerd pîl, zewecnê, key war kî se teqawute hema uca başla kena. Mi z otir kerd, yonî mi citê xwu kerda, engazê xwu aleqna. Pîlon ma ona vatîya ke na qale pîlon ma ya. Allah razî bi, teşekkür ederim. Wazen ez Musa Xoce to va ez şîîr nusena ra ray. Tu heta ti ma rê şîîr wazen vaj, ma pê şîîrê tu ma başla bik, Zazakî. Çimon ser. Numên şîîr ma Ax Dinyayê Zazakî yo. Mexapî bira pê rindê dinya, wesar xemelno dêşt û warûn ma. Ma hol bî vila, jûn kot mîyûn ma. Ax dinyayê, ti emir sîsperik do ma. Tamê dinya zaf kota zerrê ma. Şo ruej xeftîn, ti vûn xela ha yena. Çi mird nibin, pênî di her gena. Ax dinyayê, tu halîn virêj zerrê ma. Emir vîyeren ser bi ser, ti vûn keleka. Dêştê dinya rinda sura beleka. Feqîr ir tarî û tenga, ti zaf neheq a. Ax dinyayê, ma ser bar galî û pîyelîk a. Pê gul çolîgûn xwu virazena. Qelê Palî ra çimê murad vênena. Dewîn mekir dinya, ti mir kîye kena. Ax dinyayê, tu zaf karîyûn vîyarnê, çoy ri buestûn nibena. Gena emir kî kena pîr û kal, ben çot mîne ling nişk berz pal. Nona kî ser pênî di kerrê û sal. Ax dinyayê, vûn kî ra persin sîr ra heto sual. Zafîn na dinya d cit qedêna, pênî di engazê xwu dîyes aleqna. Fîreze zaf bîyo rewen, sê vir nibena. Ax dinyayê, ti mar ci lasîye verdena. Nercîyen mal dinya yo wiskirêt bê meşk. Niweta seti paw lewê bûn yo keşk. Derd nîn vatiş, nîye pê qelem, nîye pê eşq. Ax dinyayê, tu ser nimûnen nîye ware, nîye kueşk. Dêhê bûnyen biraryen çi bajar bî xirabê. Sonikê dinya d nîye walî min, nîye mîrê. Rî ardûn id zaf xapênê, tonîk xwu hesnê. Ax dinyayê, tu zaf key Fîr'ûn, ti kêz bî Harûn û Mûsê. Teşekkür ederim. Eyvallah. Kî Musa, teşekkür keno. Allah razî bi. Allah şima razî olsun. Ena şiir to nuştano? Maşallah, to zaf baş nuştî. Eyvallah. Gelê temaşeker ma, bernameyê ma dewam ken, wazên ebonê Kekê Mehmûd ra. Kekê Mehmûd, ti qadêk ma pê hesay ti zazakî şîîron nusên. Ê, binê îz nusen, ê. Ti en sene ser ma xebatê tu esta. Ti se kên ma ti en ti koca ra musay, ti key başla kerd? Yanî esas mi çê zaf fehm nêke mi konca ra başla kerd. Vercî qijê mi d, ciwanê mi d, indis yo meraq mi çinî, indis yo meraq mi çinî, indis yo xebatê mi çinî, indis yo huner, indis yo zonez mi xwu nîdîn. Çiqas sir hê vîyerin, edet may virîn, o însan may virîn kuen ma vîr, o edeto inkê însan, inkê ona zanîyen hal, wezît ma ra. O eyn zaf ez non pîya. Yanî ona ra ra ez xo ver ez vajîyên ona. Demek eyn ona ez non pîya, non pîya tira şîîr û xo teqnên? Yanî herhalde otur bi, eyn nefes mi keten. Pê şîîrona demek nefes o binê kerd, a kerd hera. Yanî ey ê dun mi vatiş, nîyo zaf yew winir mi çinî. Estağfurullah. To zaf nuşt şîîr? Mi nom ard ama herhalde 16, 17 heb ez tikê mi kerd vira. Nizde 20 heb ez tikê mi kerd vîda, mi kerd vîdeo, înternet key vira. Tikê zey mi de. Kîka tu ra ena vajî, ma vaj, ma binê bêr heyat şima vêrino. Ma vaj vêr şima qadek ma zon zehmet, sıkıntı zaf ib. Mesela şima çi zehmet, çi sıkıntı kaş kerdin? Pî şima se kerdin? Ya, çîyo mi çimo xwu ra dî, o çîyo ona mi z heta, yew mude ona heta nizdê 30 serre, eynî zehmet, eynî feqîrî mi z dî, mi çimo xwu ra dî. Tay ma o ver ana rê pîno ma qal kerdên, bayk mi qal kerdê, yin dahana zîyade yo feqîrê yo ezîyet bi. Yanî, Wext hîne arad savaş vejên, xela bî, yin hîna zaf kaş kerdên. Mesela babî mi ra rê vatên va, merdim, tabî, herb bî, qitixê bî, zîyade ra feqîrê bî. Wext ma hunc binna însan bib rehat. Bayk mi zaf rê ma qal kerdîyen, ma qal kerdîyen. Va mêrik ome zerrê do vêşon ib. Yo kemir altun iz ona xu best ib xu mîyera, o kemir altun pîyer dên, nişkên non biyar. Nişkên xu rê yo non biyar, bur. Tira vun kilê xat. Kilê xat, kilê ersar vun. Cêr bonyo ki ona bonu şiyen wi, hîrendey êsena, ey vun kilê xat, dewê ma d est, onca mêrik ome uca, o kemir altunu ona roz vir kerd, uca va, nîye wurîyen, nîye kurçîyen, nîye şimîyen, ez pê sekên, va mêrik uca car sare na a vêşonê ver merd. Ha ma vêşonê nîdî, ma feqîrê ma zaf dî. Yanî o çîyo ma dî, yanî yo hefte ez vaj nêqedîyan. Ez kunca başa kir se ez nêzano. Mesela, roja omên amnon. Bo inkî însan ho gêren, ca wenik, gêren qîlimo, gêren dahana cîyano zîyad ra wenik, demiş nibin. Oxtûnî mesela roja ome aşmê omnon wext xellon. Ma şo suhur werdîyen, şîn xelle çinin heta teştare. Heta yo dewij ma heta yere xeftîyen. Ona pîzê ma bisîyen qawcikû mar. Lewî ma ona têşunê ver, ona bîn sipye. Rengê ma şîn û ma zor resên kîye. Ma kê ra hêne zafîn iz, yo cuare vaş iz nêxwerme şîn ware. Ware şima zon heta waro qeymo. Ca şeniko tê, tu ura şin ware, ware zo qeyme do. Cumyerde otur, feqet cînû ma zaf ezîyet dî. Ma yo şima. Yanî ezîyet cînû kuen mi vîr dadîyê mi, embaz dadîyê mi, kuen mi vîr ona aqil mi vindan. Ra ra ez nişen ro sê qij bermen. Çiqas sir şin vara eyê kuen mi vîr, o ina rehatê ma yê tede, ina rehatê ma nîdîn se, zaten ma vatê dinya ina ya, her kesê ma o. Ê cînû ma bo sir siwê şefeq ra hema tarî yo. Ware di wariştîyen, omnûn, ez qalê omnûn ken. Sir siwê ro ra wariştîyen. Bê xwu şên, mast xwu şên, nare omên do. Cumîr tê yega di xeftîn se, cir têşt kerdên hadire, non dima berdîn, eyin hine gêrên a, nare mongur vaş çinên. Dewê ma erazî kîmî, nufus zîyed ib. Nare îdare xêlek zor ib. O vaş nên xo ermê cinî ma, yanî dêko ma, wayon ma, xalon ma, dewicon ma pîyerin nên xo erme, şîn ina ra ware. Yo yoz, yo qiriz girotê xo vera. Yanî zehmet yin, ezîyet yin, çerê eyin dî ey bizon, o Allah bizon. Yanî nîn vatiş, nîn tarîf kerdiş. Am zehmetin bi, feqet îdare xo kerdîn, ma va kê xo, aylon xo zonayın. Zonayın. Îdare xo bik. Bo, ha, bo kot mi vîr. Ez hona ana 12, 13 serre bî, ti vaj 15 ana binê bîbin nebalix. Ma heywan dima şîn omên, ma amên konca ona wesarîyen, dêkon ma ona vir, leyê bono virarwej kerdîyen ona, rê binê firsat bidîn se, tor cîrona omên ona, yo tîrî binê virarwej kerdîyen, ma verra vîyertîyen, ma verra weriştîyen we. Emsa dêkon ma yê. Vatîya cumyerd. Mesela, yo cinî ha rar şina se, eg ona ferqinde bî, yo cumyerd ho dima se, xo dên per, o cumyerd heta nivîyertîyen, aya cinî dewam nikerîya, vinertîyen, xo dên per, ona xo pîştîyen tîyera. Edeb adab zonayın. Zaf bi. O cumyerd vîyertîyen, hema yê dewam kerdîyen. Yanî ma ona dî. Sewna tabî mi niva feqîrêz bî, o ez dî cinî ma yona qeyde bi. Ma vaj, wext şima tu dî qadek ma zon, a çax vor zaf varayın. Erebey çinkî, ma vaj rayir çinkî, şima se kerdîn ma vaj aya? Vor, ma se kerdîyen, wesayît çinî, makîne çinî bî, yo trîn bî, trîne, wext yê yere hîrib, ama ra rê şo hîrid omên. Wesar ra heta henê payîz ma xeftîn, zexîrê xo kerdîyen de, embarê xo kerdîyen de, kuelî xo kerdîyen de, yo çinê ma lazim heta hênê o çî vicîyo. Ew kuelo se hênê wext kuelî heta hênê vir dinya aw. Ma kerdîyen de heta hênê wesar omên, heta hênê o çî o zexîre vicîyên. Ey gore terarek kerdîyen. Mesela ma xeleyê xo tehnên, ariş ma tira, ariş. Ew tehnên heta hênê wesar ona binê vor era şina, arî hênê xeftîn. Ma hênê heta otin ma erd xo tehnên. Yanî ma terarek dîn. Heta hênê îson tu nên vor varena. Vor nay rarê yo mîne varên. Vera zexîre xo girotin, tamam, ma pê zexîre xo kere zerre. Kom niweş mîse nîyo merdê, nîyo bên weş. Îno bik çi hen zaf ço niweş iz nibîn. Niweşî ver ço hen zaf iz nimerdîyen. Merdim hin emir bîn de, bîn extîyar merdîyen. Ya heta enkê çî ho mi verd, ho çî ho mi vîrd, di înson ma hema ona 40-50 serre merd. Înson sihetîn yerinde. Sihetîn, tabî, sihetîn zaf rind, merdim zixmî bi. Merdim bi 200 kîlo nên xo erme şîn, derde şîn verra. Ma ena vaj, ma vaj, heyat verî tor hêna weş bi, no ankay weş. Ma vaj verî zehmet şima, sıkıntı şima zafî, ma anka ma rehetê de. Tanka wird heyato se dî, tor kom hêna weş? Nîya îno bik, o zehmet cinî ma ra nêbîn se, o heyat reşta kuen mi vîr. Zêd ra kuen mi vîr. Cinî ma terri cumyerdoz binê cir heqaret kerdîyen, ew iz dahana zêde zor ib. Bo inkê kê ma, boyn ma bî çar wade, ponc wade, misafir çinî yo. Bo di wade ma, ez ona sey vizîr o mi vîrd. Zaten mi niva ê derdo ez hê dun mi nêştiş, hê dun mi vatiş. Di wade ma bî. Hîrî çimê bî, yo ma tawdê eybon. Sek şin zerre yo wadê ma dis reşta ben a, yo dis çipsa. Yo misafirun ma tira vatîyen, yo zê o însun kî tede kîye kerdîyen. O hela misafir bibîn se, misafir hem dewij bî, hem iz xerîb bî. Vercî ona makîne çinî bi, wesayît çinî bi. Kom însun bişîn yuna do se, nîyo ling şîn, nîyo pê hewin şîn. Kunca bîn şun se, bîn misafir yo dewij. O misafir ma girotîyen, ma sobeyî kerdîyen de, tabî hela misafir bibîn, ma ser qijî bi, inare ma zaf iz keyf kerdîyen. Dêkon ma terarêk ê misafir tim dîn. Mesela dewê ma kuryek bi, kuryek iz çinê bîn se ma zaf zehmet dîn. Kuryek, non kuryek weş nîyo. Merdim nişken zaf buriz. O non xele kimî bi. Xele dartîyen we, cevatîyen cîyo misafir yen. Misafir ra çi rind dayên, xele dayên. Çîyo en, çîyo ma en weş, en qîmetî ma dêkon ma misafirî verdên. Hela misafir bîn, misafir xerîb iz, misafir dewij iz. Ey xerîb dahana zîyad ra. Zimisto bibay, şima ma, şima baseqî ardîn. Lo, lo, baseq bî, ey pêr bî. Dêkun ma o wir ma dew en rind cir potîyen, ma keyf kerê, ma de misafir îr esta, îr ma raşo kîn. Ma o misafir xu cir xizmet kerê, ma sobê kerê, de ma vero gêrên, ma qîmet dên ci, bo wadê ma zaf gird iz nîb, caw misafir hor ra nişta, esa ma misafir ma ra qij û pîl ib, esa ma ya jor ra niştîyen. Misafir ma dewamnî caw text ma bi. Caw berz nîb. Caw berz ma nişnên ri, ma cinî ra kerdên ra. O ma z war kî ona ber ra nizîk kotên ra. Ma guş ma, çim ma misafir ser o. Eceba çinê wazdan ma ay hal cêr biyarê bo. Mesela desmaj girotîyen. Ma niverdên uca wardo şer, çal ma vatîyen, çal ser o ma desmaj girotîyen, her çimet bî. Ma legen berdîyen vir misafir, ma pê mesîna o kerdîyen ci, yî desmaj xu girotîyen. Pêro nayê, ona ma dew şima pêro. Dew şima pêro otirib. Adet ma otirib. Ma otirib qîmet dîn. Mesela, rarê hit wesarî, na ret pehla bîn niva, vor zaf varên. Zîyad ra varên. Ard cemdîyên, bîn sê taxtî. Hit wesarî hin ard bîn gunî se, aşmê mardî, aşmê nîsonî, pêkone tikê dêso vara dîyen pêkone, yanî pêkone dîs, dêso ho ard o nor, ona pey dewê ma ona ceyê kef, dîs peynî ho, ona kin vara non ru yin. Uca cemdîye vara dêsa erzîyen. Ê dewij umên pîyeser, o merdim, ê merdim e qal nikan se, ewiz ome, kum wîyê xo erdîyen, kum zenginê xo erdîyen, kum yo çuwe erdîyen, çuwe ona tirkî tira vun cisîr. Ey erdîyen o dewij, o bunî virêştîyen, o dîsî virêştîyen, heta şobî se xeftîyen, teslîm kerdîyen, ben edet ra çi est? Inkê ço mir ansa umir çinîyo. Ma vaj, en edet zaf weş e, zaf bî ma nêmend. Maalesef, welek de bibayîn. Tanka verî ankayê ti bine qiyas bik ti vonsa ona yew di cumle ma tu ra. Yuna hende şew û rûj ferq ken. Bo, non xele dêko ma, ma ver nimitîyen. O inkê ma, inkêz dêk yo perra telefon gena, bayek yo heta telefon gen, yo kueçik gen, yo çatal gen, qij dima gêrînik, ê qij yo çî yo bine wer bi ci niwen. O tiryo qij resa se gerek çis, yo tengûnî virazîyo se gerek sirî demişib. Hema qij ho pîzê dewt uca hema başa ken. Hala bîn yo rêdon di yo programî gueştarî ke, hên fotoğrafçî di vijê şin hema xason fotoğrafon oncin. Yanî o tir yo qij bi pîse, o qij sucî nîyo, o qij o tir kew pîl. Zeîf, zeîf resen, bêquwet resen, nazik resen. Qij ben 10-15 serre şima ra ho êser hema rê nikin yo non dikon ra biyar. Zaten ti vaj. Yo, Hecî ra ma demek me program yo mesele qal ke ve zama 12 serrî bi ve vejên bîn memleket ra şin yona memleket. Anka sek tu nêva, yanî eyl ma şin lîse ma vaj 10-15 serre ma nifta ra ber şono. Ta mi qij mi 12 serre, Xarpêta mi kedê rê şin Diyarbekir di non xo virêşten. Uca tinya bi, fakulte uca est, dinî binê ona çot çurî, uca kerdan, tinya şin ome, yo rez tede şîyo, uca bi wuxur şin ome, 12 serre bi. Ma bu 5-6 serre ma hen bizê beryen çere. Welhasil mi niva zaf fark ken. Mesela, sifrê ma, zaten sifrê ma, piragotiş ma, kinc ma, sol ma, şîre kêyo en feqîr iz bunyan, ponc şeş ci tê kinc est, solî est, mesela ma yo dêkon ma, yo qarğin, qarğin, yanî yo tasa girda, yo germ kerdîyen de newê sifrîyo nên ri, ma qij hetat omên ci kueçikî z darînî, in pêra kueçik aspîn vîrîye, rarêz ma ey kueçiko aspîno ser o dên pîyer torik birona, ey vatê ez gen, ey vatê ez gen. Kueçika yo şîn, yo omên teqreqê kueçikon bî. Bo inkê ma pîyer na hoy êsen, hena sifre nîyen ri, tasê sanatî cîyaya, tasê pîlaw cîyaya, tasê germ cîyaya, ti vaj hîrê tasê cîyer sifre çinî yo. O wer men siba ser, ruej bîna ser çu eyiz niwen, zaf iz eyiz niwîn. Heta mi çimo xo ra zafîn iz dîyo, nûn vizîren iz niwîn. Bo ma ça ra amê konca. Welhasil mi nivan, inka de heta siba vaj se niqedîyan. Belê. Kiki Mehmud, teşekkür keno, Allah razî. Şima berxudar ê, Homa razî. Muhabbet o weş, eqalî heta ser sibê ma şima xebir bid. Feqet ma vej embaz ya waqit ma estew. Wazen ez to ra ena vacim, mi binê ez persayo, yew şêrê to dayî esta. Şêra dayî. Eger ti kerem ti ma rê vacî, ma pê memnun bê. Zaten mi hela bîn niva, dêkon ma zaf ezîyet dî. Enîg mi va, enî hema deva ra yew gueş. Mesela eyn ra ez mi xwu vîra ke nêz vac, hema ez başe şîr dayê kîr. Feqîrê bîna, dêkon ma sek şîn ware, mîyun dora şîn. Sol naylon hema newe vecî, vecî, bina solî şîn, çarîxî, ê sol xwu mîyun do kerdîyen pê, do qedîyen, ê sol xwu kerdîyen, vitîyen, kerdîyen xwu de vatîyen dirîn. Ma uca ra omê. Û min va in şîrî zaten zafî ê derd kun mi vîr, aya feqîrê û ezîyet kena mi vîr, eyn dê min niştiş. Ez şima çiqas eşkû se yo şîr dê dayê biwin. Dayikê mi, ti sek şiya axret, ez qic bîyo, nehşî bîyo o wext. Babî mi zî ericîya omet bi het. Ma pîyer ucayîn pîyeser dayê, rojê qeyûmet. Ma zaf bedlê da, ti zona ma ko çi hal. Ma bî zengîn, bî war mal. Keyê bîno nişin, nikên di xebirî û di qal. Ma şima di zî nişin dayê. Yekê a. Tu basex dên, girotên pircin û serred. Tu tirkî nêzonên, zaf vay tu çerçî qad. Tu dên ma zaf rê tu nimindên yo hebê zad. Ma inkê hêl weqontat wên day, şin heta çi rê yad. Derd ez kerda pîr. Tu zaf guna mi vîr. Ço inkê nê bar ken hêr, nê nişan qatir. Nê kinco, nê firaqo şiwin pê disya îr. Nê toxmin ser, nê awawin mîr. Key ez tira vera taxtay xo tîr da, bi sinî dest xij kerd pîl, tu zaf guna mi vîr. Derd ez kerda pîr. Tu zaf guna mi vîr. Ço inkê nê yega romen, nê kêber. Nê percên kî, nê virazin çarber. Paşte tu ra misafir ra kerde berda, zaf rê qalê tu kerd, amê min a dîlber. Tu balîşna dên ma kerranê xo berzîyena. Ço inkê nê kinc puel ken, nê la ken derzîna. Nê adir kin we, nê o kin germin pê qazûnya. Bûy kota zerê ma tixtorî nêzona da, derd ez kerdo pîr. Tu zaf guna mi vîr. Ço inkê sê tu nêzon viraz kelle. Tu desto xo ra virêşten pilaso gale. Zazakî qal nêkên kun ra heta yere dayê vêvî sure vona gel bire hele. Derd ez kerda pîr. Tu zaf guna mi vîr. Tu non kurya guerdîyan dên ma non xele. Inkê non pirno sipîye erzin dere. Bî embazê bîno pisîngo mera dayê, ez şêr kumê bikir gerre. Derd ez kerda pîr. Tu zaf guna mi vîr. Wexta yo cumîyet bumê se tu xo dên per. Inkê erme dun mar ma peyser dun er. Ço nişken xo tîyo sinî ma sewkan per. Ma noftin xo bikir day, ma bî la, ma bî ker. Derd ez kerda pîr. Tu zaf guna mi vîr. Hetat ma girot da, cinawrun û heşon. Qijin kê noftin şîr tebera bigêr reşon. Tu pîzê ma kerdên da sir sibê têşta rê şû, mi zaf rê dî da, tu kota ra vêşû. Ez qehrîya, tarî di berme, bîyo sey gecû. Derd ez kerda pîr, ti zaf yena mi vîr. Tu kaşo ra gezi çinê lîr bî, ma inkê wîn cem bin xwu era lîr kîn. Zengîno dehwet kîn, feqîro xwu vîr kîn dayê, var newe vecî hakon nexşeno kîn. Derd zaf dayê kon vac, kon nivac. Ço gueştarî nikan daha ez derd xwu cir vac. Ez ha teqe, ez ha fatsîye, da derd ez kerda pîr. Ti zaf guna. Eyvallah, Kek Mehmud. Allah to razî. Ma şima ra razî. To zerr ra nuşta û to zerr ra zî va. Allah to razî, ma teşekkür ken. Berxudar, Homa razî. Wazena beno. Heta rê şîîr dayê ez vonan, ez nişken xwu biqedin, nişken xwu beden, qusur munîyen. Zaten aka temaşeker ma guşarî ken, ay Zazakî zon, ay mesela fehm ken gerçekten, yanî ki qay biberim. To zaf weş nuşta. Berxudar, Homa razî. Wazena bino Îbrahîm Xoca ra, Xoca wazên bernameyê ma hên ha qednayîş de. Ti zî ma rona yew qesîdeyêka weş ve ma biqefan înşallah. Înşallah, serê şima ser. Ma zindan de îşkence de ay ay, ma hepis de derda kul de ay ay. Ma hicret de, ma sirgin de ay ay, ayak ma de qeçew nidî ax. Ma hicret de, ma sirgin de ay ay, ayak ma de qeçew nidî ax. Kerdên zalim xayina ay ay, derdê kulî munafiqo ay ay. Ke pers mekirî derd hevalo ay ay, ayak ma dî qeçew nidî ax. Qe pers mekirî derd hevalo ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Pêxmeran dî, ewlîyan dî ay ay, şêxan û mallan cehdkaran dî ay ay. Heme gencan in esir dî ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Heme gencan in esir dî ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Ma fîraq dî dayê bawra ay ay, ma kewtî Tirkîya qêc ra ay ay. Ma kewtî rê dost heval ra ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Ma kewtî rê dost heval ra ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Kerdên zalim xayina ay ay, derdê kulî munafiqan ay ay. Qe pers mekirî derd hevalo ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Qe pers mekirî derd hevalo ay ay, ayak ma dî qeçew nidî oy. Eyvallah Îbrahîm Xoca. Ma zaf teşekkür ken, Allah razî bi. Ez teşekkür ken. Maşallah, veng to weş o, tena paşas to weş o, tam bad ena mesele to vat, ciger ma helna. Allah şima ra razî, teşekkür ken. Allah razî. Gelê temaşeker ma yê ezîz, en hefte zî bernameyê ma îta ome qednayîş, ma va en hefte ma omey ma Xarpêt dib, yon ma Elezîz dib. Ma binê gêre ma Elezîz, ma va çend cayo ma şî ma gêre ma da şima şinasnayîş, bad hîrê heb misafir ma bi qîmet ma tayîb. Yew Îbrahîm Güngören, yew Musa Özdemir ib, yew Mehmud Ataş ib, hîrê heb misafir ma, ma nêşêki dawet ma qebul ke omey ma heta. Ez hînir tek tek teşekkür keno, Allah xêr şima qebul rê, ma teşekkür kên xoca şima çimo ser omey. Ma teşekkür kên, Allah şima razî. Allah razî. Gelê temaşeker ma, bername ma ome qednayîş, heto heftêna sey êr rind bonê xo, ez şima pêrino emanet Allay keno, xatir bi şima.